Tudi tunuela tuasakidila binu bonso badi balonda bisanji bia mu Lunkandala bia Mukulu Television anu ku mu tshimenga tshia Mbujimayi. Difundishayi ku bisanji bienu, bisanji mbia mu Luntandala, ndi muikala ngela equipe mujima wa Mukulu TV ku luseka lua Kinshasa. Ndi mumona Lamartine Therapie, ndi mumona Jojo, ndi mumona Nana Mayamba, ndi mumona Leticia, ndi mumona groupe mujima, ndi muikala nduela moyi wa mavuala. Nudi ba bungi bikala balonda bisanji bia mu Luntandala. Difuku dia lelu ntuikala ne tshia bua kuakula politique, politique de l'air, politique de l'air ntuikala ne tshia bua kuakula difuku dia lelu ne cadre wa UDPS. Chris Jose Mzungu Tshienda ndina dianyi, ndi kamona kamba wa bisanji bia Mukulu Television. Ndi mumanya ne nutu ba bungi batu bananga bisanji bienu, bisanji bia mu Luntandala. Kuenza mafuku lubokuboku katuyi bakula to. Difuku dia lelu tudi bikala tuakula ne cadre wa UDPS ukadi ku luseka luanyi, nudi bamana kumona mpala wenda eu wa ku bamua badi ba lutte pendant bidimu bia bungi mu tshisumbu tshia Kasuyi Mpohola Mukelende. Ke mutudi bua kunuambila nanku awa. Ndi muikala ngela PCA wa bisanji bia Mukulu Television muoyi ku luseka lua ku ba Katenda Mutoko mu Tshadi kudi muikala usanganyibu tatu Bavon Kasongo. Ndi muikala nkuela heba muoyo, ndi manya ne kutu wa tata wenza mueba muonsu anu buanyi tshisumbu katshikadi bua kuhuekanshi to. Alors difuku dia lelu ndi muikala ngakidila tatu Junior, Junior Kayisangisha cadre wa UDPS. Tatu Junior, kwetu. Kwetu. Tudi ne disanka dia bungi bua kukuakidila ku bisanji bia Mukulu Television. Ne meme ki musangu wa kumpala to wa kukuakidila ku bisanji bia Mukulu Television. Momu, ki musangu wa kumpala to, eu muabu wetu wa tshibidilu. Ndi mumanye ne atudi bakubikila difuku dia lelu bualu mu dieba muakulu wa diuoku tudi bumvua ancien secretaire general muikala president wa vice president wa assemblee nationale ku luseke lua Kinshasa mu muele muaku Jean Marc Kabund utudi bua kutela lelu eu uvu umue wa ku nenu uvu cadre wa parti wa UDPS bakamuihata ndi mumanye bimpa muvua malu biitakana kadi wakulu malaba anji ngambila Tshiudi muteleje pa malaba, bualu munumunu mita bungi bilondeshilangane diakula diende. Ndi nsanka bikole bua kuanji kungakulu deji, ne ndi nsakidila ba muena ntanda bonso bua batulonda. Ndi nganji ngela President wetu federal Jean Paul Kapombo ebo moyi ne federation wende yonso mujima, ne ndi ngela cellule base rond point de l'etoile muina mu tshisumbu muaba undi mema ndombola muikala president cellulaire. Ndi mbela bonso moyi. Ne VPM, Premier Vice-President Jean Bwalelu Kazumbu, Fula Ngenge, Fatshi Beton ndi nkuela moyi. Ndi nsakidila bena UDPS bonso ndi mbela moyi ne section wetu yonso mujima wa Dibindi ndi muela moyi. Buanyi mema selon analyse undi muenza ku discours point de presse udi Jean Marc Kabund muenza malaba, ndi ngenza muadi ne binsonjiwa bia bungi. Bua tshinyi ndi ngamba nanku? Parce que periode eu tudi tetu eu mu ditunga dietu dia Congo tudi bamona mbakuata Bunangana kukadi un mois et demi. Sol au udi occupe kudi ba etrangers ba Ougandais ne ba Rwandais. Mbanyenga tshituha tshietu tshia bulaba mabanji mahita bungi muaba mba, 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 c'est-à-dire mbanyenga to ne bantu bonso badi muaba bualu bobu ki badi balombola bantu abu. Il y a un mois et demi mfumu wa ditunga udi anu wabanda watu ku Angola waya katueku wenzebi anu bua tumona mushindu kayi utudi bua ku recuperer bulaba buetu abu. Mais à ma grande surprise ndi mmona bakuabu bajuka Jean-Marc Kabunda muntu utuvua baluangana tetu bonso ensemble baya too bayisha ne mfumu wa ditunga bukalenga mais mbinkemeshe dituku dia malaba hakadi muntu mumbuka mu parti selon bivua muenze wewe udi mumanye waka demissionner mu parti wetu ki ntuetu tuvua bamanye ne a demissionner to hadi u demissionner mu assemblee nationale walu ku demissionner mu parti wetu tetu bantu bayika mulomba kuamba mfumu kuenshi udi wenza etshi to nenu nkayenu alu kumona muvua muye kadia bote wa embi ntonga a demissionner parti wa UDPS parti wa population tuvua ne ba Valentin Mubake bantu bavua bakule benza ma debat ne ba Lambert Mende, Lambert Mende wataka tshikayi mushindu wa kuakula to. Lelu eu nenu balonda histoire wa Valentin Mubake katshiena koku to. Ntshinyi UDPS mparti wa population. Diba diudi umbuka mu UDPS population udi ukuela nyota. Meme sort ne Jean Marc Kabund nayita sort awu. Ndi ngenda nya nkuleje bua tshinyi nayita sort awu. Parce que mumvua mu propos yenda ya malaba. Ndi mbuela mu propos ayi ne nkala ngenda. Discriminatoire. Voilà. À l'égard wa mfumu wa ditunga. Mu declencher guerre contre chef de l'Etat. Mu declencher guerre awa, mu declarer guerre. Guerre udi mu declarer, mu declarer guerre officielle, ki mu declarer chef de l'Etat to. Parce que chef de l'Etat première institution wa ditunga dietu. Diba diudi uya ka attaquer chef de l'Etat, udi mu attaquer population congolais yonso. Mbua tshinyi ndi ngamba nanku? Bualu bavua basungula mfumu wa ditunga ntetu. Representant wa population congolais udi wa engager ditunga dietu, mfumu wa ditunga. Ki bualu kayi batu bamumene premier anu bu muntu buendabu, udi muikala première institution. Bu mudi Jean-Marc Kabund udi umuamba bua ne kanuikadi nuenza ma marche bua ku soutenir ba FARDC ku Est to. Mbimpa kuenza marche kuyata un individu president de la Republique Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu declencher guerre ne population yonso mujima. Ki mu declencher guerre ne president wa ditunga to. Mu attaquer mfumu wa ditunga anyi mu attaquer parti wa UDPS? Mu attaquer mfumu wa ditunga. Ki mu attaquer parti wa UDPS to, mu attaquer mfumu wa ditunga. Et puis tshitshinkemesha mema udi wamba ne ils ont echoue. Mais je regrette beaucoup. Wamba ne mvua mu opposition, meme kubuela mu majorite kula kualukila mu opposition, ndi mubamanye. Adi wamba ne UDPS a echoue, gouvernement congolais mu echoue. Et ils ont echoue. Amba ne nous avons echoue. Parce que yeya uvua mumbuka ku opposant, tudi babuele nenda mu pouvoir emu. Uvua numero 1 wa UDPS. Bamushiya kudi mukulumpa Tshisekedi. Mukulumpa. Mbishi mukaji wamba lelu bua ne ni bobu mbeshuwe. Buanyi meme ndi ngamba ne yeye enda mueshuwe. Adi wamba Et puis UTT yeye mfumu wa ditunga kwa to ki ki nyeye to. Ki nyeye to parce qu'il fallait umumvue bimpe mais c'est les journalistes. Bavua ba declarer diba didi president de la Republique muya ku Genève. Bu president de la Republique mubenga buani Fayulu kaluoki to bavua bamushebe. Atshi ndi nkuambila verite. Bu muvuye muntu uvua Nzambi mumane kusungula, muvua muntu uvua Nzambi mumane kusungula wa jouer sagesse wa bungi ne intelligence wa meme muabe meme tshi muitaba to badi banshebe. Witabe. Uvua mumanye ne anyi itaba population congolais kakuitaba to. Diba didi witaba bua ne anji umbukila kuntu aku parce que bavua bua kumushebela. Diba didi witaba, hadi witaba population wajuki tshikulu tetu bonso aba toshi bindundu mu province etu. Bantu bonso benji bakulu tshimvundu tshia bangi boshi toyi ma machine Kinshasa. Bu muvu yeye kuvu numero 1 wetu wa parti Jean-Marc Kabund tshikondo atshi. Yeye kuvu ntsha bua kuakula tshivu kuvu kenji bua ne akula communaute internationale bantu bonso balonda bamba ne umvuayi tshidi population ukeba. Bamuambile tutu kuesha 48 heures wambila muntu webe bualu ke muvu babikila. Wambila muntu webe parce que yeye uvu numero 1 wa UDPS. Bu muvu yeye bu mudi lelu CG Augustin Kabuya. Sikulu tulombola. Nansha tuetu basue kuangata mapangadika kampanda, tutu tuambila ba federal, federal bamanyisha kudi CG, CG kudi wenza declaration munene. Bualu yeye kudi representer UDPS wa monde mujima. Ke bualu kayi tuvua bamuambila ne wewa akula. Tuvua bamu exiger. Population kuvua mu exiger Jean-Marc Kabund. Mpindie anji nje tshidi tshitamba kununyingalaja nenu ntshinyi? Tshidi tshinosha ntshinganyi? Tshidi tshitosha hadiwu yakamba bua ne tshidi atshi mema kudi mumuenza. Ce n'est pas lui qui a fait chef de l'Etat, c'est la population congolaise. Bua tshinyi ndi ngamba nanku? Tetu population ivua bajukila kulu baye kambila Jean-Marc Kabund representant wetu bua ne akula nunku eu. Ki nyeye to. Mais ndi regrette udi ufika serie wa Mobutu udi bua kuya kula bintu bia nunku ku presse. Wenza point de presse wa buena eu ushala wenda kala. Serie wa Kabila père udi bua kuakula bintu bia nunku kushala wenda kala bia kushala ne moyo. Serie wa Kabila Hippolyte Kanambe Kazembere udi babikila bua ne alias Kabila eu udi bua kuakula bintu bia nunku kushala mujima. Mon frère José, bibienza muadi ne binsonji. Bua tshinyi bienza muadi ne binsonji? Ndi nkuesha exemple typique. Tangila mu France, batu ba attaquer France kudi ba Allemand, kunyenga partie wa bulaba wa ba Français. Diba didi president wa ba Français muela muawu, kabavua batangila divergence diabu dia meme ndi opposant, meme ndi muena majorite, meme ndi muena societe civile, meme bonso badisuike tshimuku bashala muntu muele. Nansha mu Bible wewe muya mu Nehemie 8 chapitre 8 verset 1 jusqu'à 7 ubale verset au ni ndo kukuebeja mukuabu musangu atuenza neba deba bibienza muadi ne binsonji tudi agresse kudi deux pays Uganda ne Rwanda avec des occidentaux anyima a bantu abo mais udi umona mfumu wa ditunga wa jouer diplomatie. Kukeba bua ne tumanye ne badi baluangesha ditunga dia Congo mbanganyi. Paul Kagame wali kuitaba ne soutenir M23, tualu kumona bavua anyima M23. Tudi ne ba Americains, tudi ne ba Anglais, tudi ne ba Canadiens, tudi ne ba Français bikala derrière Paul Kagame ne Museveni bamufinancer. Mais udi umona bantu abu abu mfumu wa ditunga balomba ne tuikale 50-50. 50-50 au ngwani nuteka ma entreprise munemu emu nuangaje ba Congolais kanu nubashebeya to nuangata bubanji abu nuangata tshienu tshitupa tetu tshiala etu ne bietu. Mais bo mbaso bikala batushebeya bangate bintu abi mu tshibufuku ni MONUSCO wenu mudi nenda. Tuje tuhingana twali tuhingana bualu bua Jean-Marc Kabund. Wewe. Umumvue ni avant kuenza matinee enda mutata wali ufumila ku Angleterre kuyi muyi mutata tetu basua kuya bimpe utu mutubuila mama Martha ndundu ya mashinyi wenza magafa a bungi wena mama bintu bionso bidi wenze mumanye tshidi wenza nyi meka na kumwenza bualu. To Jean-Marc Kabunda munyoka chef de l'État munyoka ni peuple congolais bua tshinyi ngamba nanku ki Jean-Marc Kabunda uvu bua kuakula ebi bintu to sinyi nkuesha exemple wa France ekele njikije diba divu badienza tshimu baatake ba allemand baluanganyi to France kuyata ba allemand ba récupérer bito ya malaba ya bonso halukiji mu ditunga diabo ba opposant bayilo abuluseka bena pouvoir bayilo abuluseka bena maison civile bayilo bantu bonso balukiji mushindu vu bamitu banga mpinje politique. Mais udi umona politique wa ba congolais ni nkwesha exemple mukwa mbanyenga parti wa Bunangana ya un mois et demi babanja mwabao badi baye nao population udi mwabao bamwangata en otage. Mais udi umona Jean-Marc Kabund udi udéclarer guerre contre le chef de l'État. Chef de l'État. Mu déclarer contre guerre mu façon kali. Ah, mu déclarer guerre. Si moi effectivement. Wambini hamuto kwenza marche kuyata basalayi. E kusoutenir basalayi. Kwenze mbimpa kwenza marche kuyata Tshisekedi wa mu Tshisekedi. Komone hebe nyi bya bune munwenzela kabila bya bya kujimukili. Kimbi tukujimukile to. Kichi chileje bwa tuli ni demokrasie. Sinya ujumuika ni moyi. Kimba mukwata, kimbeza chini to. Mais c'est l'outrage contre le chef de l'État. Parce que chef de l'État yeye kayende bu muntu bwendabo muikala première institution udi représenter bamwena Congo bonso. Mais udi umona muntu e période eo. D'abord udi ukeba kusoulever malu mabi mu basalayi mu la police. Yeah. Wichi nyingwambili. Nyingwambili na mu. Musouleve ajuke ba. Ukadi musouleve. Mais basalayi betu ka bakulonda bintu abitu. Parce que nyingambili nyumumanya armée congolaise ni la police wetu. Kaba kulonda bintu abitu parce que tant vous bwa kulonda bintu abi mumana kwetu. Président wetu, président Musana jitunga jivu mu China. Cha 50 mètres. Et cha wani wa chini ngamba 50 mètres. China nchumbule 50 mètres bishi. 50 ans. Mobutu mu dirige 32 ans. Mobutu mu dirige 32 ans. Kabila muloko dirige Kabila mukulumpa mu dirige 3 ans. Kabila wenu Hippolyte Kanambe Kazembere mu dirige 18 ans. We mwenza kalikile kabintu abiabi. Tukaji déjà muma 53 ans. Mais muntu uchidi wendo koka itunga aji mu China aji wendo yenaji. Non, Kabunda, uma Jean-Marc Kabunda. Uli kwamba ni munu maîtriser bimpa haji muya muya mukaji préparer. Ujiende libre en tant que opposant. Jean-Marc Kabunda c'est un ingrat. Ni pese mo wa yonji ngamba parce que ba chini ngamba c'est ça politique wa ba congolais. C'est ça qui faut chef de l'État. Que il faut tête ba peuple congolais ba mwana ba son chef de l'État. Umwe histoire ni kulondela kuji mufuma ni kukaji yao. Zubuji mwasa wa mulu ba chinois bumbuka mushini balo kwasa mu Kinshasa. Un millionnaire. Mais ujini société ya minere 26 sociétés ko kwes. Waye chibishi. Kasi ni nkwebesha parce que ajumvo wa kula biji wa kula byabi. Jean-Marc Kabunda ki muntu mwikala modèle to. Ni d'abord yeye kafumuntu wa wamba ni mema kuvumuteka président Fatshi. Ce n'est pas lui. Non, wa muntu kama président Fatshi, wa muntu monsieur Tshisekedi. Population kuvumuteka kuvumwa président Fatshi retirer signature web. Parce que vous content vous bien c'est que vous Genève. Président Mudinelu président na cause wa population. Kibwaluka tout le monde population a dit ou kosola président du exécuter chez population. Lelo eo. We mutangela mu règne wa Mobutu. Mu règne wa Kabila père, mu règne wa Kabila mwana. Mu province ni fidjile même anu exemple typique wa province wetu wa Kasai Oriental. Ville wa Mbujimayi. Katshia batulele ngeku tukatu bamona tulasa tudi base tu. Ndi nkuela lukonku monsieur le journaliste. Tetu tuvua ni tulasa kala kala. Tuvua ni tulasa twa ba catholique. Tuvua ni tulasa twa mbulamatadi tu tuka tumona neba lelu etu anyi. Tuvua ni hôpital etu tumona lelu yanyi. Katshia twabanga ukatu mumona anje milo bungi budi milo mu Kasai mukadi benda benza manjele mona. Wewa tudi neba mu pouvoir yonso eu. Bualu ki mbatulele neba lelu to. Mbimpa kusakidila muanenu. President Fatshi muntu udi bele tshilongo partout mu Afrique emu. Mais udi usangana mu Congo tango aba kuata tshituha tshia bulaba. Fayulu udi ujuka ne mema ki candidat president. Udi umona mukua Muzito udi ujuka ne mema ki candidat president. Kadi nunu nso kulombola bulaba budi bakuata ebu nunu bushilangane. Tutuya ku election makua tshituha tshikuabu tshia bulaba tshikuata kudi bana benu. Tukadi tuya batangila ku ndekelu kua ndongamu wetu eshi ku ndekelu kua entretien wetu tu tuakula ha tshilumbu tshia matinee politique a Jean-Marc Kabund face kudi mfumu wa ditunga dia Kongo wa mungala tanga tedi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bisanji mbia Mukulu Television nudi ba bungi badi bikala mu buloba bujima ndi muikala nduela moyi. Ndongamu ngumua wa ku ndongamu idi itangila mianda ya bididi, tuakula mianda ya bididi eshi mutu ya kubikila nyi special CENI nyi Bavon Kasonga. Bavon Kasonga muena ndongamu wa special CENI undi muikala ngela enda moyo. Tuakula lelu bua tshilumbu tshia Jean Marc Kabund. Jean Marc Kabund matinee politique enda musua kuamba tshinyi? Bidi muamba bidi bitonda bena UDPS mbinganyi? Muhotela mfumu wa ditunga anyi? Mumuheja anyi? Mumubuija anyi? Mumusakila anyi? Muenze tshinyi? Matinee politique a bena udps ba ba gere ba ba digere situation wawu bishi tudi tudi bikala tuakuila mu ndongo tudi bikala bakidila president cellulaire tatu Junior Kaisangisha udi muikala cadre wa udps aha nunku mu province wa Kasai Oriental ni mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi nomba yetu idi kuinshi kua mukaba Christ Jose Musungu tshienda dina dianyi tatu Junior tukatuya batangila ku ndekelu tshishimbi diyi tshidi bishi par rapport wa miaku minene idi minosha dinubuija didi banubuija kudi Jean Marc Kabund parce que mu miaku yeba nga teleji usua kuamba nyi ki mu façon udi wela mfumu wa ditunga merci ewa donc Jean Marc Kabund muela mfumu wa ditunga merci. Mais si nyi nkuambila bua ne bobo basua kumulondesholola nzubu udi muasa kwani mumvua mfumu wa ditunga mu autorise bakabenda banyenga nzubu ya mbulamatadi ikala bo badi banyenga Kabila bamunyenga nzubu 31 banyenga 16 ku Kinshasa banyenga isatu ku Katanga banyenga eku eku ancien president wena kadi yeye ya mfumu wa ditunga ye muamanye balondolola bintu abi ne aleja kudi mubi yetani parce que ni tulonda ni tuenza calcul kuenza evaluation wa salaire udi utushe mu assemblée ni avui vice president ma activité adi wenza ni nzubu udi muasa ni bidi wenza. To kadi adi ku mutu kua UDPS udi ma ouverture a bungi. Ouverture. Udi buakala politicien butuku ukopere ni bena Kabila. Udi ukopere. Kale wewe waichi kutuluisha bikola kana numpesha kwa nchi kapa. Utuamba kwa ni yeye uvulwange chef de l'etat konsweko. Lelu kudi mujilo ulatoka. Yavulwange chef de l'etat mwishi mwishi. Byonso bivu amba binosha. Byonso bivu amba ni mwatake peuple congolais. Ki mwatake mfumu wa ditunga to. Mfumu wa ditunga première institution du représenter ba congolais bonso. Hadi mumu atake mutu atake tetu ba ba congolais. Ki yeye uvua muteka president comme mumulogesha president de la république to. Tetu ki bavu bamuambile bua wewe wakule nunku. Tetu ba ba peuple congolais. Ha mbienze mundi lelu eu ndi president cellulaire. Cellule udi bua kufimba tshintu kuangata decision. Badi bangamile mfumu wetu amba nunku. Tshia kuamba ni mema to. Nous de la cellule basse tutuamba nunku tuamba c'est-à-dire tetu ki badi bamba. Bu mundi meme ki representant wa udi wamba tshintu atshi. Soit ndi bua kubikila secretaire udi charge wa presse tout ça meme kuamba ne ndaku kabale nunku meme musinye ye musinye udi mumvu ki mushindu udibi. Pinye mahangadika kayi anudi bangata enu par rapport wa matinee nda? Mahangadika atudi tetu bangata mumana ku declencher guerre ne peuple congolais bua nuikale nukanumvu nansha malu kampanda enzeka o kanukanyi nunyingala ne nombinga bua tshinyi bibi enzeka nunku to mubunda peuple congolais parce que tudi ne souci wa bonangana mukuata ya un mois et demi mfumu wa ditunga tshidi usamisha mutu tudi bua ku recuperer malaba awu bishi udi ulu ubueje bantu binganyi mu mutu. Donc mulo kubueja bantu bintu mu muenza menace c'est-à-dire UDPS contre M23 utudi nenda Kabund. Oui, M23. Bua tshinyi ngamba nanku? Bualu M23 udi watake RDC. Wewe mumvua ma propos adi muakula mu discours diende, muatake RDC. M23 tudi nenda musombele Kinshasa. Bon, c'est un policier à part tout, c'est un politicien, il a aussi droit. C'est un politicien. Tudi mu démocratie, muntu yonso udi ntshia bua kuakula. C'est un politicien après 2 ans. Bwala masungula ali nienzeka après 2 ans meme ninkwebesha bwani so wa Jean-Marc Kabund jibwe nitwenze nebe mission mu studio ninkwebesha. En tout cas, merci beaucoup. Mais tuvu twakula ha tshilumbu tshitshitangila politique, politique de l'air, twakula ha matinée politique a Jean-Marc Kabunda Kabund, uvua ancien cadre wa UDPS ahanu ku mu ditunga dia Kongo wa Mungalata, waka démissionné mu bu vice-présidence wa Assemblée nationale, ku démissionné kabidi bu secrétaire général bwa UDPS, wakaya wendo enzenda malu wenji matinée de politique. Mu matinée de politique amwa mu je dirais bibi ngengagé me wani bon bidi mwakula bile ba beni UDPS bakisangana lésé ba badi bamutaxe ni malu abungi des sorciers, badi bamutaxe ni malu maita bungi udi bafuma kudilonda président cellulaire wa UDPS antenne ngene benji antenne. Cellule base rond-point de l'étoile. Cellule base wa. Balo antenne kachituku UDPS. Kachituko kuta. Kachituku sejo katu musispande bintu byonso tubashana ni cellule, section ni fédération. Fédération tuidikala tuela kabidi président fédéral moyi wa bunyi bya somukelenga ntukala ntuka kuyaka mu contacter nda tuli bwa kwenza nenda kabidi ndongo mu ntukala ntuka kumwela nkonko par rapport à matinée politique mushindu kaya mujiba kijila habu nuvu babunyi babikala bakula bakwisanji byenu bya binjijibi. David Mbenga kitumikala utuambulisha ku caméra, tubikala tuela Jean Timothée Mponga mulo wa moyi tuele équipe mujima wa Mukulu Télévision moyi Jean Timothée Mponga kutubikala tu travailler nenda hanu mu tshimenga tsha Mbujimayi. Chris José Mzungu Tshenda jina dia nyinjingela bena dia kazi bonsu moyi nji babunyi babikala balonda batangila ku nseka mishila shilanta tu nimona vunyi. Ah, njini chinyiswa njini nini bwalu communiqué onyiso kumanyisha pamwe na ntanda bamuvili wetu akasai nyinso kubela. Kasaï Oriental. Nyinso kubela bena moto parce que nyimumona chintu chikwabo mujilu batu baushima chiji mwikala ku chibana ba parce que jiba jikaji mumana kujunda kakuti muchindo kushima to jimona bakwa abana betu babavala ma jacket a jaune eku photo wa gouverneur eku photo wa mfumu wa ditunga anamo. Tout comme en aval. Voilà, bana betu abu bakanye système wa kabenge basumba mikanda haji bakwata moto ni kudi PCR ni kudi bena Transcom. Bon, achachi ngele benji sujet tuli bwa kula kwa kula kabidi. Voilà. Kula kwa kula tuli kuteka kama bwa kutweza. Fallait weji bien Ouais, c'est un sujet. invité tuloto parce qu'il fallait kujima mujilo wa chiluku chibana. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tudi pratiquement tundekelu kwa entretien wetu ni cadre wa UDPS Idatu Junior Kaisanisha.